Nyob zoo rau ib tsoom niam tsoom txiv thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws. Zoo siab uas hnub no tau rov qab los ntsib nej rau saum huab saum cua no. Kuv yuav los tham pem neej neeg rau peb sawv daws sib cog mloog ua ke. Zaj neej neeg no yog yuav tham hais txog koj tsis ua li qhov kuv nyiam rau peb sawv daws sib cog mloog ua ke, ua kev kawm thiab ua kev paub laug caij laug nyoog. Nkawd niam txiv no nkawd yog niam hluas nkauj txiv hluas nraug. Nkawd yeej sib paub thaum nkawd tseem kawm ntawv ua ke. Ces nkawd kawm ntawv tas, nkawd sib nyiam heev, nkawd thiaj li sib sau los ua txij ua nkawm. Thaum nkawd los ua txij ua nkawm lawm, nkawd kuj sib hlub heev. Nkawd mus qhov twg los nkawd yeej mus ua ke, ua dab tsi los nkawd yeej ua ua ke tag li xwb, ib leeg yeej tsis tso ib leeg tseg ib tsam los ib chim li. Ces nkawd sib hlub heev. Tiam sis nkawd los ua txij ua nkawm tau ntau lub xyoo ces nkawd muaj tub muaj ki. Thaum nkawd muaj ob tug me nyuam, ces tus txiv nws txawm hloov nws tus cwj pwm tsis coj li tus qub thaum uas nws nyuam qhuav yuav nws tus poj niam lawm. Thaum nws yuav nws tus poj niam, nkawd tseem hluas ntawd, nws hlub heev thiab nws mus qhov twg nws coj nrog nraim nws. Ces nkawd txoj kev uas ua txij ua nkawm yeej tsis muaj teeb meem thiab yeej tsis muaj kev kub ntxhov li. Tiam sis thaum uas nkawd muaj me tub me nyuam tas los ces tus txiv nws txawm tsis coj li qhov qub. Nws hais tias nws tus poj niam thiab cov me nyuam ntawd nrog nws mus los tsuas yog ua ib qho kev tab kaum nws thiab ua rau nws tsis muaj kev kaj siab. Yuav ua dab tsi los tsis tau raws li lub siab xav, ces kom lawv tsij nyob tom vaj tom tsev xwb. Nws txawm hais li no rau nws tus poj niam thiab cov me nyuam, ces nws txawm tsis coj nws tus poj niam nrog nws mus li lub neej dhau los lawm. Thaum no tus poj niam nws kuj tsis zoo siab rau qhov uas tus txiv ua rau nws, vim rau qhov thaum ua hauj lwm tas, tus txiv los nyob hauv vaj hauv tsev li los ua qhua xwb. Nws lub neej nws yeej yog hais tias nrog phooj nrog ywg thiab tawm sab nraud txhua lub sij hawm raws li qhov nws lub siab ntshaw. Ces yog li nkawd thiaj li pib muaj kev kub ntxhov ntawm nkawd lub neej. Nkawd hais lus thiaj tsis sib nkag siab tsis sib to taub li lawm, vim rau qhov muaj me nyuam los rau hauv lub cuab lub yig, ces thiaj li hloov pauv nkawd txoj kev txij kev nkawm uas lub neej dhau los lawm nkawd yeej sib hlub heev. Thaum muaj me tub me nyuam los, ces me tub me nyuam kuj yog ib qho uas ua kev nyuaj siab rau yus thiab yuav tsum tau saib xyuas thaj tsob lawv. Ces yog li txoj kev uas txij nkawm nyias khwv nyias thiab tsuas yog tau lub sij hawm uas thaum so hauj lwm ces los nyob hauv vaj hauv tsev nkaus xwb, tiam sis thaum lub sij hawm ntawd tus txiv nws tsis nyob hauv vaj hauv tsev, nws tawm nrog phooj nrog ywg thiab nws nyiam nyiam mus nuv ntses thiab ho nyiam nyiam mus ncia npas thiab nrog phooj ywg thiab no ces qhov no yog qhov uas tus txiv nws ib txwm yeej nyiam. Qhov no puag thaum uas tseem hluas los yeej nyiam thiab, tiam sis thaum hluas nws kuj tseem coj nws tus poj niam thiab nws hlub nws tus poj niam heev li. Tiam sis lub neej kuj yog hais tias thaum muaj teeb meem los rau hauv lub cuab lub yig lawm, thaum no kuj yog ib qho nyuaj siab thiab yeej tsis yooj yim yuav daws tau tej kev nyuaj siab ntxhov plawv li. Qhov no kuj yog ib qho uas nws tus kheej los kuj pauv tsis tau qhov hais tias kom tsis txhob mus nrog phooj nrog ywg tas li thiab kom tsis txhob tawm niaj hnub mus nuv ntses. Tus poj niam hais rau nws hais tias yog nws mus nuv los tus poj niam yeej kam kawg. Ntawd yeej txhua leej txhua tus yeej muaj cai mus nuv ntses, txhua tus txiv neej yeej nyiam mus nuv ntses, tiam sis kom tsis txhob mus tas li, thiab kom mus los yuav tsum coj lawv cov niam tub nrog nws mus thiab. Tiam sis nws tus kheej tsis hais li nws tus poj niam hais, nws tus kheej hais tias lawv mus khaum kev xwb, ua ntawd mas tab kaum nws dhau, nws tsis kam thiab nws tsis xav thaj tsob lawv nrog nws mus txhua lub sij hawm. Ces yog li no nws thiaj li tsis kam coj lawv mus. Thaum no nkawd kuj muaj kev nyuaj siab hauv nkawd lub cuab lub yig, tiam sis tus poj niam kuj ua tsis tau li cas li thiab vim rau qhov nkawd muaj ob tug me nyuam ua ke lawm, thiab nws tus poj niam kuj hlub nws ob tug me nyuam heev thiab. Ces yog li nws thiaj li ua siab ntev rau tus txiv. Thaum nws ua siab ntev thiab ntev tuaj mus, nws xav hais tias nws tus txiv yuav hloov pauv nws tus cwj pwm es nkawd twb niaj hnub sib cav sib ceg mus rau qhov uas tus txiv tawm rooj xwb. Ces ntshe ua siab ntev zuj zus, nyaj ib hnub twg tus txiv nws yuav pauv nws tus kheej yuav rov qab los zoo li tus qub uas thaum ub nws paub ntawd. Tiam sis ntev thiab ntev mus los tus txiv yeej tsis pauv nws tus cwj pwm li. Tus txiv tseem hais rau tus poj niam hais tias, koj pheej yuav cem kuv ua luaj li. Yog koj cem kuv dhau lawm ces koj xav tawm ces koj kuj tawm thiab, nej cov niam tub nej kuj mus ua nej siv, es kuv twb tsis txwv nej ne. Nej xav tawm rooj ces nej cia li mus nej thiab xwb. Nej mus ib tsam nej mam ho los, ho kuv los kuv yuav mus ua si raws li qhov kuv nyiam thiab lauj, kuv muaj phooj muaj ywg. Ho koj yuav kom kuv tso txhua yam no tseg mas kuv yuav tso tsis tau, rau qhov kuv yeej nyiam ib txwm li no. Nws txawm hais li no rau tus poj niam, ces nws txawm kom tus poj niam thiab cov me nyuam lawv tawm mus ua si raws li lawv lub siab ntshaw. Ces yog li tus poj niam thiaj li coj nws ob tug me nyuam mus ua si nyob rau nram lub niag vaj uas nim no txhua leej txhua tus tuaj mus ua si rau lub vaj ntawd, muaj paj xyoob paj ntoos zoo nkauj thiab ib lub vaj dav dav, kuj muaj chaw ua si rau me nyuam yaus ua si tib si thiab. Ces yog li tus poj niam thiaj niaj hnub coj cov me nyuam ntawd mus ua si rau ntawd. Thaum twg tus txiv tsis nyob hauv vaj hauv tsev lawm ces nws yeej coj nws ob tug me nyuam nrog nws mus nyob ntawd kom lam hlwb es tsis txhob mob hlwb thiab thiaj li tsis npau npau taws rau nws tus txiv. Ces nws txawm niaj hnub mus li ntawd los. Ces mus thiab mus ces muaj ib hnub nws txawm mus ntsib ib tug txiv neej. Tus txiv neej ntawd nws kuj yog ib tug tub hluas, tiam sis yog cov tub hluas nrab uas 30 tawm xyoo lawm xwb, tsis tau muaj poj niam, tiam sis ho kuj yog cov nrab neeg lawm, muaj hnub nyoog lawm. Ces tus txiv neej ntawd txawm nyiam nyiam nws ob niag me nyuam, ces zaum twg tus txiv neej ntawd tuaj mas nws yeej nyiam nyiam khiav tuaj ua si khiav rau ntawm lub vaj ntawd. Ces nws pheej tuaj pom lawv cov niam tub nyob tas li ntawd xwb, ces nws txawm pheej nyiam nyiam nkawd ob tug me nyuam, ces txawm pheej los tawb ob tug me nyuam thiab los nrog ob tug me nyuam ua si tas li. Ces ua ntev thiab ntev, ces nws txawm cia li nyiam tus poj niam, nws txawm cia li nrog tus poj niam ntawd tham thiab. Ces nkawd txawm pheej sib tham. Thaum pib ces yog nrog cov me nyuam tham pem ua si thiab nrog cov me nyuam ua si, tiam sis ntev thiab ntev mus ces txawm los nrog leej niam tham thiab. Ces nkawd txawm pheej tham li uas yog phooj ywg thaum pib. Ces ntev thiab ntev mus ces ua cas tus txiv neej ntawd txawm cia li qaug kev hlub rau nws, ces txawm cia li hais rau nws hais tias nkawd twb sib ntsib los ntev lawm, yog li nws txaus siab rau uas nim no tus poj niam ntawd thiab txaus siab rau nws ob tug me nyuam tib si, ua li nws puas kam nrauj nws tus txiv es los yuav nws. Tus txiv neej ntawd txawm hais li no rau tus poj niam. Ces thaum no tus poj niam txawm cia li xav hais tias ntshe qhov no ntshe yuav yog ib qho uas zoo rau nws lawm ntag, vim rau qhov nws hais tsis tau nws tus txiv thiab nws ua siab ntev npaum li cas rau nws tus txiv los nws tus txiv tsis pauv nws tus kheej, tsis los nrog lawv nyob. Lub vaj lub tsev nyob txias zias, thaum lub sij hawm uas los nyob hauv vaj hauv tsev, nws yeej tawm rooj tas li xwb, cia lawv cov niam tub nyob hauv tsev tas li. Ces yog li nws txawm cia li xav hais tias tus txiv neej ntawd nyiam nws lawm thiab, ho nws los nws kuj nyiam niag txiv neej ntawd thiab, vim rau qhov nws hais lus zoo heev thiab nws kuj coj tus cwj pwm uas zoo heev thiab nyiam me nyuam heev. Ces yog li nws tus poj niam ntawd thiaj li txaus siab rau tus txiv neej no heev li. Ces thaum no nws thiaj li xav hais tias zaum no nws yuav muab nws tus txiv tso tseg es nws yuav mus ua dua lub neej tshiab nrog dua ib tug txiv neej, tus txiv neej uas niaj hnub tuaj nrog lawv nyob ntawm lub vaj ua si. Yog li thaum nws rov qab los vaj los tsev, nws thiaj li rov qab los hais rau nws tus txiv. Nws los mus hais rau nws tus txiv hais tias ua li nkawd lub neej nws tus txiv ho xam pom zoo li cas lawm. Ua li nws tus txiv yuav hloov nws tus kheej los nrog lawv cov niam tub nyob thiab los nws tus txiv yuav tsis nyob es yuav zoo li qhov qub no, es yuav tsis muaj hnub hais tias yuav los saib xyuas lawv cov niam tub kom tsim nyog hais tias nws yog lawv txiv thiab yog nws tus txiv. Thaum no tus poj niam thiaj li los nrog tus txiv tham txog nkawd lub neej. Tiam sis tus txiv xav hais tias ntshe lawv cov niam tub niaj hnub mus ua si xwb ces ntshe tsis muaj dab tsi yuav los cuam tshuam rau nkawd lub neej li. Ces tus txiv yeej ua tawv qhawv qhov hais tias nws yeej tsis tseg nws cov phooj cov ywg. Yog hais tias yuav tseg nws tej phooj tej ywg ces nws xum tseg lawv cov niam tub, tso lawv cov niam tub. Thaum nws hais li no tawm tuaj ces tus poj niam thiaj li hais rau tus txiv hais tias, yog li ces koj thiab kuv wb ces ntshe lub neej tsuas yuav los mus xaus li no lawm xwb, vim rau qhov kuv yuav tsis yuav koj, kuv yuav muab koj tso cia. Wb lub neej yuav los mus xaus rau qhov hais tias wb yuav nyias mus nyias xwb, vim rau qhov kuv dhuav heev, thiab kuv tsis nyiam qhov uas koj tsis los hlub peb es los nrog peb nyob. Lub sij hawm koj khoom thiab lub sij hawm uas koj dim tes, koj yeej tsis tham txog peb li, koj tsuas tham txog koj tej phooj tej ywg, thiab koj tham txog qhov uas koj mus nuv ntses, es yeej lawm tas li, yeej tsis paub hais tias muaj poj niam me nyuam nyob tom vaj tom tsev niaj hnub tos koj. Peb nco koj kawg li, tiam sis koj yeej tsis nco peb thiab koj yeej tsis hlub peb li. Thaum no tus poj niam thiaj li hais li no, tus poj niam thiaj li hais rau nws hais tias, zaum no kuv yuav tsis ua li yav dhau los lawm, kuv txiav txim siab lawm hais tias kuv yuav nrauj koj thiab yuav tsis yuav koj, vim rau qhov kuv hais npaum li cas los koj yeej tsis ua li qhov kuv nyiam. Ces yog li tus txiv twg tsis ua li qhov kuv nyiam ces kuv yuav tsum tsis yuav tus ntawd, vim rau qhov kuv yeej xav kom nws hlub kuv thiab nws muaj lub sij hawm los nrog kuv nyob. Yog li koj tsis ua li qhov kuv nyiam ces wb yuav tsum sib faib kev mus xwb. Yog li tus poj niam txawm hais yam hais tias lus tag nrho rau tus txiv. Tus txiv xav hais tias ntshe lam hais xwb, poj niam ncauj ntau ces ntshe lam hais xwb tsis muaj dab tsi. Tiam sis ua li cas tau ob peb as thiv tom qab pom ntawv sib nrauj tuaj rau tus txiv, ua rau tus txiv ib ce tuag tag thiab xav tsis thoob, ua rau nws plawv yuav luag nres, nws pom daim ntawv sib nrauj uas nim no lawv xa tuaj rau nws. Qhov no thiaj ua rau nws xav hais tias zaum no ntshe nws tus poj niam ua tiag tiag lauj, vim rau qhov daim ntawv nrauj tuaj txog nws. Thaum no tus txiv mam hais rau tus poj niam hais tias yog vim li cas koj thiaj ua li no rau kuv? Wb twb sib yuav los lawm ntev, es yog vim li cas koj thiaj ua li no? Tiam sis tus poj niam hais tias koj yeej paub qhov hais tias yog vim li cas lawm, tsis tsim nyog koj tseem pheej yuav niaj hnub thiab txhua lub sij hawm yuav los nug kuv. Kuv twb hais koj los lawm ntev kawg nkaus li lawm, ua rau kuv dhuav koj kiag. Kuv xav ua rau kuv ua tau ib siab tso koj tseg, vim rau qhov kuv dhuav ib tug txiv neej uas niaj hnub mus nuv ntses thiab niaj hnub nrog phooj nrog ywg mus laij ua si, tsis paub hais tias muaj lub cuab lub yig thiab muaj me tub me nyuam poj niam nyob tom vaj tom tsev tos. Yog li kuv txaus siab ntag, kuv yog tus yuav nrauj koj. Txawm yog koj tsis kam nrauj kuv los kuv yeej yuav nrauj koj thiab kuv yuav tsis yuav koj li lawm, vim rau qhov kuv yeej ib txwm hais koj tiam sis koj yeej tsis pauv koj tus kheej. Yog li txij no lawm yav tom ntej ces ntshe wb lub neej tsuas yuav los mus xaus li no lawm xwb, yuav tsis muaj lub neej ntxiv lawm. Thaum no mam ua rau tus txiv nyuaj siab thiab tus txiv mam paub tau hais tias ua li cas thaum poj niam hais yus, yus yeej tsis quav ntsej txog li. Yus xav hais tias poj niam yuav tsis ua tiag tiag, ntshe yuav tsis muaj txog tej teeb meem zoo li no. Tiam sis thaum kawg poj niam ua tuaj, poj niam ua tau ib siab lawm tiag, tos pov ntawv sib nrauj tuaj txog hauv tsev lawm xwb. Qhov no kuj yog ib qho uas teeb meem loj kawg nkaus li. Rau qhov tus poj niam yeej paub tau hais tias nws tso nws tus txiv ntawd tseg lawm los nws yeej muaj ib tug tos nws lawm thiab. Tus tos nws ntawd yog tus uas yuav los hlub nws thiab hlub nws cov me nyuam. Nws xav li no nws thiaj muab lub neej rhuav lawm thiab. Yog li nws thiaj li txaus siab tawm ntawm nws tus txiv mus, yam hais tias ua rau nws tus txiv tsis to taub thiab tsis xav txog qhov teeb meem yuav tshwm sim no li. Tiam sis twb lig lawm, tus poj niam ua tau ib siab lawm, yog li nkawd lub neej thiab nkawd zaj dab neeg thiaj los mus xaus rau qhov hais tias sib nrauj tsis nyob ua ke. Nkawd thiaj li mus rau nyias txoj hau kev uas nyias lub siab ntshaw lawm. Qhov no kuj yog ib qho uas teeb meem loj kawg nkaus li thaum koj tsis ua raws li koj tus poj niam lub siab nyiam los yog koj tus txiv lub siab nyiam. Qhov no kuj yog hais tias ntev thiab ntev mus lawv yuav nyiaj tsis tau. Thaum lawv ua ib siab lawm, lawv yuav tso tau yus tseg. Thaum no lub neej yeej yuav tsum tawg xwb xwb li, yuav tsis muaj dab tsi yuav los cheem tau li. Yog li ib tsoom phooj ywg sawv daws, zaj neej neeg no thiaj los mus xaus rau qhov hais tias txaus tu siab kawg. Thaum hluas sib hlub kawg li, tiam sis muaj ob peb tug me nyuam xwb, lub neej ntawd cia li ploj lawm. Qhov no kuj yog qhov txaus tu siab heev thiab cia li sib tso tseg, yam hais tias koj cia li mus ua koj lub neej tshiab, kuv cia li mus ua kuv lub neej tshiab lawm. Yog li ib tsoom phooj ywg sawv daws, zaj neej neeg no nkawd thiaj li muab los xaus rau qhov sib nrauj thiab xaus hais tias tsis muaj kev sib hlub ntxiv lawm yav tom ntej. Yog li ib tsoom phooj ywg, zaj neej neeg no kuj qhia tau rau yus hais tias kom yus yuav tsum pauv yus tus kheej thiab. Yog thaum yus tus poj niam thiab yus tus txiv tsis nyiam yus ua qhov twg lawm, yus yuav tsum tau pauv, es lub neej thiaj li yuav ruaj thiab khov. Yog tsis li ntawd, lub neej yuav tsum muaj teeb meem xwb. Es yog li kuv tsuas tham zaj neej neeg los xaus li no. Es ua tsaug rau lub sij hawm uas nej nrog kuv koom thaum pib los mus txog rau thaum xaus. Es peb mam ho sib ntsib dua rau lwm zaus. Nyob zoo rau nej sawv daws.